Mon corps, bien avant moi, a su ce qu'il fallait faire. Il se jette à genoux et le front sur le sol, extrait de la terre elle-même. Un nom formidable. Non, c'est un cri d'avertissement et de douleur. Non, c'est le nom de toutes les femmes que je prononce, que je hurle, que je vomis. Non, ce nom vient de bien plus loin que moi. C'est la plainte ou l'appel qui vient des ténèbres et des plus audacieuses lumières de l'histoire des femmes. Non, ce nom frappe de face le beau visage et le mufle d'orgueil de Créon. Non, je crie non, non, rien que non, non, rien d'autre n'est utile. Non, non seul suffit. Non, Créon ne voit plus, n'entend plus que moi. Il veut parler, donner des ordres, mais mon cri le submerge, pénètre de force dans ses oreilles, le fait rugir sans que sa voix parvienne à couvrir celle qui n'est plus la mienne. Et vient le temps, bien plus profond que ceux de l'existence de Thèbes et de son éphémère tyrannie. J'ai dû résister à Créon, mais je n'ai pas de haine pour lui. Ce n'est pas pour haïr que je suis née. C'est pour aimer que je me suis autrefois enfuie sur la route et que j'ai suivi Oedipe. Je me tais et Créon voit que je ne fais plus qu'attendre en silence. Entre lui et moi, il ne reste plus que la mort et les soldats. Il les appelle. Ils marquent les esprits par leur caractère d'exception. Elle mourra à petit feu et souffrira longuement. Le cri du désespoir peut s'entendre et émouvoir s'il est poussé une fois avec toute la force de l'être. Mais s'il devient une plainte lancinante qui n'a de cesse de se rappeler aux hommes, alors ceux-ci en viennent à ne plus vouloir l'écouter et ils l'étouffent. Je réduirai la voix d'Antigone à un mince souffle tuberculeux, un crachat de poumons goudronnés, presque imperceptible, dont on ne remarquera pas qu'un jour il a disparu. Elle braille comme une brebis galeuse, pour le moment. Qu'elle braille tout son sou, l'ivrogne de la mémoire, la pocharde nécrophile. Bientôt, elle ne parviendra même plus à bégayer. Je suis Antigone! Antigone ensevelie! Coupée à jamais des vivants! Toutes les voix se sont éteintes! J'ai peur du noir! Antigone, l'infatigable marcheuse, n'est plus.
enfant de ma vie qui exigera tout de moi. Qu'ai-je fait de vrai dans ma vie? Suivre un aveugle sur la route? Enterrer le roi, Polynice? Que mon frère, terrible et rieur, ne soit pas rongé des vautours? J'ai suivi 10 ans sans tout comprendre la trop grande histoire d'Édipe. Pour lui, j'ai mendié 10 ans. Et Théocle et Polynice, les grands frères, les guerriers fous, Ismène, ma sœur, ni Jocaste n'aurait pu le faire à ma place. 10 ans à ma place. Personne! Je te chante avec ma vie sans jamais quitter la terre. Tu ma mort, image de ma folie qui semble traverser le mur. Je ne suis pas ton image, ni ta folie, Antigone. Je suis toi, je suis celle qui te parle, qui te chante à travers les millénaires. Si tu es moi, tu es ma mort. C'est qu'Antigone a disparu. Je suis ta fille, Antigone. Ma fille. Je n'ai pas de fille. Pourtant je t'aime. Faisant la traversée des âges, tu as d'innombrables filles. Je suis celle d'aujourd'hui. Ma fille. Quel songe de bonheur. Hélas, je n'ai pas eu d'enfant. Et je n'ai pas donné la vie. Tu l'as donnée. Je suis ta fille. C'est un rêve. Un rêve impossible. Laisse-moi seule pour mourir. Non, je suis toi, je suis ta fille. Et je dis non. Non. Je te vois enfin. Je t'aime. Tu es bien la petite fille, si longtemps bercée dans mon cœur. Et je suis celle qui est là pour te dire et pour te chanter. Me chanter? Pour qui? Pour le théâtre. Le théâtre. Tu es ici, dans ton théâtre. Qui vit en toi lorsque tu parles? C'est toi et tes actes si beaux. Les grandes actions que ta mémoire suscitera dans l'avenir. Quel avenir? J'étouffe et meurs. Toujours, nous jouerons. Vous jouez? Ma mort ne vous fait pas mourir. Nous jouons ta vie et ta mort, comme font les enfants qui savent. Comme le jeu est nécessaire. Tu veux jouer pour qui? Pour ceux qui dégoûtent la vie, poser son immense question. Antigone ne s'est pas inclinée devant la loi des mâles. Ensevelie, vivante, emmurée. Elle demeure victorieuse. Tu es Antigone au théâtre. C'est mon rôle. Un rôle. Un rôle, oui. Y a-t-il encore des mendiants? Des pauvres, des riches? Toujours des guerres, des vaincus, des victorieux, villes en flammes, orphelins. C'est l'histoire. L'histoire des hommes, pas celle des femmes. L'histoire pieds nus, dans les sabots de pauvreté. Malgré tout, espérer la vie, présente, continue. La musique intérieure, la fête de l'existence. Antigone nous a quittés, et avec elle, nous entrerons en solitude. Il ne faut pas que je tombe, et déjà, je suis tombée.
Leur histoire commence au moment où les deux fils d'Édipe, Éthéocle et Polynice, qui devaient régner sur Thèbes un an chacun à tour de rôle, se sont battus et entretués sous les murs de la ville. Éthéocle l'aîné, au terme de la première année de pouvoir, ayant refusé de céder la place à son frère. Sept grands princes étrangers que Polynice avait gagnés à sa cause ont été défaits devant les 7 portes de Thèbes. Maintenant, la ville est sauvée. Les deux frères ennemis sont morts. Et vous, Créon, avez ordonné qu'à Éthéocle le bon frère serait fait d'imposantes funérailles, Et que Polynice, le vaurien, le révolté, le voyou, serait laissé sans pleurs et sans sépulture. la proie des corbeaux et des chacals. Quiconque osera lui rendre les devoirs funèbres sera impitoyablement puni de mort. Mais pourquoi Antigone a-t-elle décidé de rentrer à Thèbes dans les ruines encore fumantes de notre cité? Oui, pourquoi ce retour alors qu'elle ne savait pas encore? Soyons heureux! C'est notre dernier soir. Demain, tu partiras pour Thèbes comme tu le veux. Ce n'est pas moi qui le veux. Mais moi, est-ce que ça ne me dépasse pas? Je vais retourner seule à Thèbes. À que des crimes que des frères vont commettre. Ils ne sont pas encore commis. Ils le seront, Antigone. Et le pire, c'est que tu le sais. En retournant à Thèbes, on dirait que tu obéis à un ordre. Il n'y a pas d'ordre, mais un amour, une compassion pour Thèbes et pour mes frères, auxquels je dois obéir. Obéir, qu'est-ce que cela veut dire? Obéir à quoi? Obéir comme une plante qui sort de terre, comme un ruisseau qui s'écoule. Ce n'est pas ma vérité, Antigone. Je ne suis pas comme toi, une plante qui monte bravement vers le soleil, mais un torrent furieux comme tes frères. Quand j'étais petite, et qu'Éthéocle et Polynice s'étaient battus, ils venaient en pleurant vers moi. Ils étaient tristes d'avoir dû se battre alors qu'ils s'aimaient tant. Je les serrais contre moi avec mes petits bras. J'embrassais leurs mains méchantes. Je les consolais avec des mots qui ne voulaient rien dire. Ils me quittaient brusquement pour retourner jouer. Et contente, je les suivais de loin. C'est cette petite fille en moi qui m'appelle à Thèbes. Une petite fille très obscure à elle-même. Ne te trompe pas sur moi. Elle m'appelle avec une voix faible mais irrésistible. C'est à elle que je dois obéir. Ces enfants que tu consolais sont devenus des hommes puissants, des brigands costumés en roi, des tueurs qui appellent mon Antigone pour l'entraîner dans leur misérable désastre. Ce n'est pas ce que j'ai voulu. C'est seulement ce qui est. Elle part pour rentrer à Thèbes. Elle regagne à pied la ville qui fait un crime de ce qui n'est qu'un désastre. Un exil de ce qui n'est qu'un départ. Un châtiment de ce qui n'est qu'une fatalité. Dédaignée, suante, objet de risée au fou, objet de scandale au sage.
ça explique pas pourquoi ils ont les pieds plats. Non, Celui-là, par exemple, il est pieds plats ou pas? Moi, même pas. Tu dis qu'ils ont perdu parce qu'ils avaient les pieds plats? la guerre, ça tient à rien. Le ventre creux, les pieds plats, les becs de lièvre. L'armée ne gagne pas la guerre à cause de leur artillerie, mais grâce à la façon dont sont foutus leurs soldats. Mais il n'a seulement un chat de gagner une guerre. Seulement pas n'importe laquelle. Ceux-là ont perdu parce que la guerre a duré longtemps. Donc, ils ont dû beaucoup courir, et dans ces cas-là, les pieds plats, c'est la merde. Connerie, une balle ça te fauche, ça te crève. Peu importe la manière dont t'es gaulé. En théorie, ouais. Mais la guerre, ça se passe dans les bouquins. Faut être concret. Et concrètement, un pied plat ou pas, ça change tout. C'est comme le nez. Le nez, pareil. On se dit que c'est bon comme c'est. Faux. Un soldat qui a un propice sentira toujours conduire le vent, la poudre et l'odeur de merde. Il fera le danger avant même de le voir, avant même de l'entendre. Moi, j'ai étudié à l'école. L'histoire, les guerres, la paix, moi. Dans les livres d'histoire, personne ne parle de la paix. Sans doute parce que le cœur des hommes bat au ralenti en temps de paix. Et qu'à l'école, on veut te parler du cœur battant du monde. On t'explique les enjeux politiques, les plans de bataille, la puissance de feu des armes. Pas un mot sur la gueule qu'avait les mecs. Les livres d'histoire, ils sont pas écrits par des stratèges ou des généraux. Ils sont écrits par des idéologues. Ces mecs-là, on les paie pour la romance, la flamboyance. Ils sont chargés de mettre la fleur au bout du fusil du soldat pour qu'on puisse les honorer et les commémorer avec amour et admiration. Tu te verrais, toi, commémorer le souvenir d'un mec qui se chie dessus de trouille et qui s'est battu sans savoir pourquoi? Il n'y a pas de romance dans les livres d'histoire. N'importe quoi, il n'y a que de la romance. On n'a pas été à l'école. Qu'est-ce que tu viens baratiner? Je sais de quoi je cause. Tu sais rien. Je sais différencier un pied plat d'un pas pied plat, un gros pied d'un petit et un manchot d'un bègue, mon vieux. Ce qui fait que moi, quand on me demande de faire le tri, j'ai pas l'air d'un con. Alors que toi, avec ton histoire et ta romance, ça a l'air effectivement d'un foutu crétin, les bras ballants. Tu m'aides à chercher celui-là. Il en reste? Je crois pas. C'est pas sûr, c'est pas une science exacte. Qu'est-ce qu'on fait alors? On y va. Et si on en laisse? Tu crois qu'on a le temps d'ouvrir un bouquin pour savoir si on doit les laisser là ou pas? Il y a encore du boulot. Allez, on se tire.
mort. Ah! Qui donc a eu l'audace? Ni vu, ni connu. On ne découvre pas de coups de bêche, pas de coups de pioche, pas d'empreintes de pied, pas de traces de chat. Rien ne dénonce le criminel. Mon petit matin, ce corps avait disparu sous une couche de poussière. Naturellement, chacun s'accuse, s'excite, et nous allions nous battre où le poste était suspect. Et il n'y avait de chance contre personne. Nous jurions de marcher sans crainte sur les braises et de prendre un fer rouge à pleine main, ce qui montre les coupables et les complices. À la fin, on décide de tout te dire. On a tiré au sort. Et c'est moi qui crains. Cet acte m'ouvre les yeux. Je savais déjà que des traîtres murmurent contre mon joug dans cette ville, qu'on se soulève en cachette. Ils payent les coupables. Les mortels ont inventé l'argent. L'argent, l'argent ignoble. L'argent ruine les villes, fausse les cœurs droits, démoralise tout. Ceux qui, corrompus par une bourse, ont inhumé Polynice, ont bêché leur propre tombe. Si vous ne me les amenez pas, je vous pendrai pour qu'on me les dénonce. En tout cas, je ne suis pas coupable. Cela ne m'étonnerait pas, mon gaillard. Tu es homme à te vendre et pas cher. Il est triste car je parle juste que Il me juge ma parole. Puissons découvrir les coupables. Ismène, Quoi? Qui est là? tu es ivre. Qu'est-ce que tu veux? Tu as entendu la nouvelle. Celle qui raconte que les beaux jeunes hommes ont à nouveau la tête entre les jambes et le cœur au bord des lèvres. La guerre finie. Notre deuil commence, ma sœur. Nous devons pleurer nos frères. Nous avons bien assez pleuré. Les victoires s'accompagnent d'ivresse qui se perdent dans la nuit jusqu'au chant du coq. Demain, nous reconstruirons ce que la guerre nous a pris. Mais pour le moment, nous trinquons avec les ruines. Une sorte de camaraderie complice entre les survivants et la terre. Nous avons passé l'épreuve des balles. Reste l'épreuve du temps. Créons un parler, tu ne trouves pas? Il faudrait être sourd pour ne pas entendre l'horreur qu'il y a dans ces paroles. Je dois être sourde alors. Je n'ai rien entendu, absolument aucune parole d'horreur ou de désespoir. Paix aux morts si on les traite avec dignité. Créons ce repaix de leur chair encore tiède. Tu ne connais rien à la politique. Moi non plus d'ailleurs. Il bâtit un État sur un tas de cadavres. Pire, sur une moitié de cadavres. Il s'obstine à refuser que le rebelle soit mis en terre. D'autres personnes se chargent de la politique, nous avons le devoir de vivre. Qui viole le corps des morts pour obtenir la paix? Tu es pleine de métaphores, ma sœur. Créon est un homme concret, pragmatique. Tu ne peux pas seulement te réjouir. Je suis très sérieuse, Ismaël. Ce qui te rend mortellement ennuyeuse. Dans une guerre, les ennemis se font face. Ils se jaugent, se défient, se battent. Ils rampent, stratent, tuent, mais agissent ouvertement, à la lumière de leur rage. Si nous dissimulons les morts, cette haine qui anime à nos deux frères, loin de s'éteindre, grandira dans l'ombre. Il suffira de quelques décennies et réapparaîtront les vieux démons. Il est mort pour que nous puissions vivre. Et regarde comme nous le payons en retour. Mais nous vivons. Nous vivons. Pas moi. Non, toi tu voudrais te répandre en rite ou en prière. Notre frère a joué, il a perdu. L'histoire est écrite par la main des vainqueurs. Dans le sang des vaincus, aucune injustice là-dedans. Ce sol le nôtre, nous saignons nous aussi. Moitié vaincu, moitié vainqueur. Prenons la bonne part de tout ceci. Si vous continuez sur cette voie, votre victoire portera en elle sa défaite. Antigone, sombre présage, fille de malheur. Pourquoi faut-il, ma sœur, que la joie de tous soit pour toi une insulte? Ne peux-tu pas partager l'ivresse, les amours de nuit et la réconciliation, foutaise? Mais oui, chérissons nos morts à l'égal de nos vivants. Mieux, chérissons-les davantage. Dis-moi, Ismène, quelle différence y a-t-il entre nos deux frères jumeaux? Ils sont sortis du même ventre, de la même mère. Ils ont grandi sur la même terre. Si maintenant j'ai changé leur corps, qui verrait la différence? Toi, J'aurais dû m'en douter. Petite salope. Pour quelle raison cette fois? famille, Tradition? les dieux peut-être?
maudite. Tu devrais être fier. Dégénérée. Regarde-toi. Qu'espères-tu? Un coup de rein de temps en temps et un peu de faim et des soirs de fatigue. Je ne te permets pas de me mépriser. Tu n'es bonne qu'à jouir. On n'accomplit rien sans sacrifice. Petite simplitouche qui mouille dès qu'elle transgresse les interdits. Refuser de sépulture serait une offense aux lois les plus sacrées. Celle inexprimée, tue, silencieuse. Celles qui n'ont pas besoin de la parole des hommes. Celles qu'on ne peut ni éditer, ni amender, ni contourner. Les lois les plus fondamentales de la nature. Espèce de conne! Les lois de la nature, les lois sacrées. T'as pas fini avec ces conneries? Comment pouvons-nous tolérer les lois qui rabaissent les hommes au rang de bêtes? Si ceux-ci se comportent de façon plus sauvage et plus monstrueuse que des bêtes, pourquoi pas? Tu ne comprends pas? Ton sacrifice ne changera rien. Je me demande d'ailleurs comment tu peux encore avoir ce mot archaïque dans la bouche. En renonçant à ces mots anciens, nous avons perdu notre langue. Celle qui avait encore du poids et du sens. Celle évocatrice et mystérieuse. Celle obscure, confuse et non limpide, et claire chantante. Votre langue est fendue. Vous parlez, vous jacassez, mais cela ne dit rien. Ma sœur, nous pouvions vivre heureux, profiter de notre jeunesse, sans nous soucier des morts. Pas moi. Il faut vivre, Antigone! Vivre! Dans tes paroles, il y a un relent de morbide, une vieille haleine de Maccabée. Sharon, Sharon, voilà tout ce que j'entends dès que tu ouvres ton claque-merde. Tu as voulu me pourrir ma joie. Je me charge de foutre en l'air la tienne. Je vais ensevelir la ville sous la poussière et les débris. Mais avant ça, j'enterrerai un par un chaque corps laissé à l'air libre. Je prendrai soin des hommes que tu voudrais voir disparaître. J'honorerai leur mémoire. J'embrasserai leurs souvenirs. Je chérirai leur peau flétrie. Je poserai un baiser sur leurs lèvres en demandant pardon, en pensant au reste de pitié que j'ai pour cette cité. Cela me prendra des années s'il le faut. Un matin, les tombes seront plus nombreuses que les vivants. Elles formeront une assemblée, un tribunal d'âmes oubliées. Leur jugement ne sera pas clément.
une marque au visage. Je me les suis faites moi-même. J'ai attendu que le feu s'éteigne, puis je suis venue. Je me suis agenouillée sur le sol encore brûlant, et j'ai prié. Priez pour les voir brûler à leur tour. Priez pour apaiser les morts. Priez pour que se déchaînent les cieux. J'ai chanté seul les vieux chants de nos pères et des pères de nos pères. J'aurais voulu que ce soit beau, pour qu'ils s'entendent, pour qu'ils voient l'horreur dont ils ont été capables. Mais les larmes coulaient. Tout s'était à l'intérieur de moi. Un torrent de larmes se déversait, et rien pour le retenir. Ils m'ont entendu. Ils se sont approchés. Quelques-uns au début, ensuite une meute. Je pouvais sentir l'odeur de leur sexe, de leur sueur, de leur peur. Je ne me suis pas arrêtée. J'ai chanté jusqu'à ce que ma voix se brise. Ensuite, j'ai ouvert les yeux. Je les ai vus, écumants, puants. Alors, ils se sont mis à m'insulter, à cracher, à érouter. Je ne voulais pas fuir. Je voulais qu'ils me voient. Je suis restée. Ils m'ont lancé tout ce qui leur passait sous la main. De la pierre, Du sable. des conserves, des bouteilles. Quand ils m'ont vu prendre le verre brisé et m'arracher la peau, ils ont cessé et m'ont regardé. Alors j'ai hurlé: qui veut encore ma pâte? Qui veut la peau de cette vieille dégénérée d'Antigone? Ce visage que vous voyez devant vous, C'est celui que vous venez de dessiner à votre ville. Moitié putain, moitié mutilé. Regardez-le, vos enfants auront la même gueule. Je t'en prie, ne ressemble pas à mon père. Trop tard pour les prières. Il fallait prier avant, Edmond. Je te l'ai dit. Le temps des prières est fini. Arrive celui de la vengeance. Il voulait un grand brasier, il voulait un feu de joie. Il n'y a pas que les corps et le bois qui prennent feu. J'embraserai le monde qui les entoure. J'y mettrai le feu pour qu'ils étouffent. Je calcinerai sa croûte pour que plus rien ne pousse. Tu vas trop loin, Antigone. Regarde ma jolie petite gueule. Embrasse-moi maintenant. Embrasse. Je préfère encore le renne tenace à ton amour tiède. Tu es venu faire amende honorable, apporter un semblant de réparation à mes larmes de souffle, tenter encore de nous réconcilier, moi et Créon. Trop tard. Pas de rachat, pas de salut. Tu ne vaux pas mieux qu'eux. Va voir ton père si tu cherches le pardon de quelqu'un. Il t'absoudra de tout, ne t'en fais pas. Moi, je n'ai plus de pitié pour personne. Les corps, je l'ai prise, la main dans le sac. Tu le jures? Oui!
monticule éventé à cause de l'odeur. Puis, nous avons fait des farces. Pour que le son s'endorme. Tout à coup, à midi, s'élève une tourmente de poussière qui casse les branches d'arbres et nous crève les yeux. Après ce coup de vent, nous voyons la jeune personne debout près des cadavres. Elle criait de toutes ses forces. Ah! On lui saute dessus. On l'arrête en un tournement. On l'interroge et elle avoue sans la moindre résistance. Je regrette d'échanger une vie contre une autre, mais les coupables sont les coupables. Et dame, n'est-ce pas, il est naturel que je sauve d'abord ma peau. Et toi avec tes yeux modestes, tu dis, tu avoues. Je l'ai fait, je le déclare. File, va te faire pendre ailleurs. Tu es libre. Tu connaissais ma défense. Oui, elle était publique. Au lendemain d'une révolution ratée, il y a du pain sur la planche, je te l'assure. Mais les affaires urgentes attendront. Je ne veux pas te laisser mourir dans une histoire de politique. Tu vaux mieux que cela. Parce que ton Polynice, c'est ton vrai pleurer, ce corps qui se décompose entre ses gardes, et tout ce pathétique qui t'enflamme, ce n'est qu'une histoire de politique. D'abord, je ne suis pas tendre, mais je suis délicat. J'aime ce qui est propre, net, bien lavé. Tu crois que cela ne me dégoûte pas autant que toi? Cette viande qui pourrit au soleil? Et le soir, quand le vent vient de la mer, on la sent déjà du palais. Cela me soulève le cœur. Pourtant, je ne vais même pas fermer ma fenêtre. C'est ignoble, et je peux même le dire à toi. C'est bête, monstrueusement bête. Mais il faut que tout Thèbes sente cela pendant quelque temps. Tu penses bien que je l'aurais fait enterrer, mon frère? Et ne fût-ce que pour l'hygiène. Mais pour que les brutes que je gouverne comprennent, il faut que cela pue le cadavre de Polynice dans toute la ville pendant un mois. Vous êtes odieux! Tu sais pourquoi tu vas mourir, Antigone. Tu sais au bas de quelle histoire sordide tu vas signer pour toujours ton petit nom sanglant? Quelle histoire! Celle des Théocles et Polynice. Celle de tes frères. Non, tu crois la savoir. Tu ne la sais pas. Personne ne l'a su dans Thèbes. Ce n'est pas bien beau, tu vas voir. Que te rappelles-tu de tes frères d'abord? Deux compagnons d'eux qui te méprisaient sans doute, qui te cassaient tes poupées. Se chuchotant éternellement des mystères à l'oreille l'un de l'autre pour te faire enrager. C'était des grands! Après, tu as dû les admirer avec leur première cigarette, leur premier pantalon long. Et puis ils ont commencé à sortir le soir, à sentir l'homme, et ils ne t'ont plus regardé du tout. J'étais une fille! Tu voyais bien ta mère pleurer, ton père se mettre en colère. Tu entendais claquer les portes à leur retour et leur ricanement dans les couloirs. Et il passait devant toi, goguenard et gueule, sentant le vin. Sais-tu qui était ton frère? Je savais que vous me diriez du mal de lui, en tout cas! Un petit fêtard imbécile, un petit carnassier dur et sans âme, une petite brute, tout juste bonne à aller plus vite que les autres avec ses voitures, à dépenser plus d'argent dans les bars. Une fois, j'étais là. Ton père venait de lui refuser une grosse somme qu'il avait perdue au jeu. Il est devenu tout pâle. Il a levé le poing en criant un mot ignoble. C'est pas vrai! Ton poing de brute a tout volé dans le visage de ton père. C'était pitoyable. Ton père était assis à sa table, la tête dans ses mains. Il saignait du nez. Il pleurait. Et dans un coin du bureau, Polynice ricanant qui allumait une cigarette. Ce n'est pas vrai! Rappelle-toi, tu avais 12 ans. Vous ne l'avez pas revu pendant longtemps. C'est vrai cela. Oui. C'est vrai. C'était après cette dispute. Ton père n'a pas voulu le faire juger. Il s'est engagé dans l'armée argienne. Et dès qu'il a été chez les Argiens, la chasse à l'homme a commencé contre ton père. Contre ce vieil homme qui ne se décidait pas à mourir, à lâcher son royaume. Les attentats se succédaient et les tueurs que nous prenions finissaient toujours par avouer qu'ils avaient reçu de l'argent de lui. Pas seulement de lui d'ailleurs. Je vais te dire quelque chose à toi.
quelque chose que je sais seul, quelque chose d'effroyable. Éthéocle, ce prix de vertu, ne valait pas plus cher que Polynice. Le bon fils avait essayé lui aussi de faire assassiner son père. Le prince loyal avait décidé lui aussi de vendre Thèbes au plus offrant. Oui, crois-tu que c'est drôle? Cette trahison pour laquelle le corps de Polynice est en train de pourrir au soleil. Maintenant, j'ai la preuve qu'Éthéocle, qui dort dans son tombeau de marbre, se préparait lui aussi à la commettre. C'est un hasard si Polynice a réussi son coup avant lui. Nous avions affaire à deux larrons en foire qui se trompaient l'un l'autre en nous trompant. Et qui se sont égorgés comme deux petits voyous qu'ils étaient pour un règlement de compte. Seulement, il s'est trouvé que j'ai eu besoin de faire un héros de l'un d'eux. Alors, j'ai fait rechercher leurs cadavres au milieu des autres. On les a retrouvés embrassés pour la première fois de leur vie sans doute. Ils s'étaient embrochés mutuellement. J'ai fait ramasser un des corps, le moins abîmé des deux, pour mes funérailles nationales. Et j'ai donné l'ordre de laisser l'autre pourrir où il était. Je ne sais même pas lequel, et je t'assure que cela m'est bien égal. Pourquoi m'avez-vous raconté cela? Fallait-il mieux te laisser mourir dans cette pauvre histoire? Peut-être. Moi, je croyais. Tu as toute ta vie devant toi, Antigone. Notre discussion était bien oiseuse, je t'assure. Tu as ce trésor, toi encore. Oui, Rien d'autre ne compte et tu allais le gaspiller. Je te comprends. J'aurais fait comme toi avant toi. C'est pour cela que je buvais tes paroles. J'écoutais du fond du temps un petit crayon maghrébin comme toi, qui ne pensait qu'à tout donner. Marie-toi vite, Antigone. Sois heureuse. La vie n'est pas ce que tu crois. C'est une eau que les jeunes gens laissent couler sans le savoir entre leurs doigts ouverts. Ferme tes mains vite. Retiens-la. Et tu verras, cela deviendra une petite chose, dure et simple qu'on grignote, assis au soleil. Ils te diront tous le contraire, parce qu'ils ont besoin de ta force, de ton élan. Ne les écoute pas. Ne m'écoute pas quand je ferai mon prochain discours devant le tombeau d'Éthéocle. Ce ne sera pas vrai. Rien n'est vrai de ce qu'on ne dit pas. Tu l'apprendras toi aussi. Trop tard. La vie, c'est un livre qu'on aime. Un enfant qui joue à bloquer. Un outil qu'on tient bien dans sa main. Un banc pour se reposer le soir devant sa maison. Tu vas me mépriser encore. Mais de découvrir cela, tu verras, c'est la consolation dérisoire de vivre. La vie, ce n'est peut-être tout de même que le bonheur. Le bonheur. Un pauvre mot, hein. Quel sera-t-il, mon bonheur? Quelle femme heureuse deviendra-t-elle, la petite Antigone? Quelle pauvreté faudra-t-il qu'elle fasse, elle aussi, jour par jour, pour arracher avec ses dents son petit lambeau de bonheur? Dites, à qui devra-t-elle mentir? À qui sourire? À qui se vendre? Qui devra-t-elle laisser mourir en détournant le regard? Tu es folle, tais-toi. Non, je ne me tairai pas. Je veux savoir comment je m'y prendrai moi aussi pour être heureuse. Tout de suite, puisque c'est tout de suite qu'il faut choisir. Vous dites que c'est si beau la vie. Je veux savoir comment je m'y prendrai pour vivre. Je ne sais plus ce que tu dis. Tais-toi. Si, je sais ce que je dis. C'est vous qui ne m'entendez plus. Je vous parle de trop loin maintenant, d'un royaume où vous ne pouvez plus entrer avec vos rides, votre sagesse, votre ventre. Ah, je ris, Créon. Je ris parce que je te vois, à 15 ans, tout d'un coup. C'est le mémère d'impuissance et de croire qu'on peut tout. La vie t'a seulement rajouté ces petits plis sur le visage et cette graisse autour de toi. Que dérapes-tu enfin? Pourquoi veux-tu me faire taire? Parce que tu sais que j'ai raison? Tu crois que je ne lis pas dans tes yeux que tu le sais? Tu sais que j'ai raison, mais tu ne l'avoueras jamais parce que tu es en train de défendre ton bonheur en ce moment comme un os. Retiens le mien, oui. Imbécile. Vous m'écoutez tous avec votre bonheur, avec votre vie qu'il faut aimer coûte que coûte. Vous direz
chance pour tous les jours si on n'est pas trop exigeant. Moi, je veux tout de suite, et que ce soit entier ou alors je refuse. À vos têtes, vos pauvres têtes de candidats au bonheur. Vous avez des têtes de cuisiniers. Je t'ordonne de te taire maintenant, tu entends? Tu m'ordonnes, cuisinier? Tu crois que tu peux m'ordonner quelque chose?
peux pas te voir ici. Je ne veux plus que tu m'approches. Pas. Je ne te savais pas aussi sentimentale. Je t'ai dit de partir. J'ai tout autant le droit d'être ici que toi. Elle reste ma sœur après tout. L'amour ne te rend pas plus légitime, seulement plus laid et beaucoup plus misérable. Ta sœur, tu l'as détestée, traînée dans la boue, l'humiliée. C'était une attardée. Elle vénérait des idoles, une bigote fanatique. Elle respectait la vie. Regarde-la. La vie, sincèrement, petite pétasse nécrophile. T'as eu beau te repentir, lui courir après, la supplier, pour pouvoir ne fût-ce qu'effleurer son cul, elle t'a toujours envoyé chier. Personne ne me fera taire. J'ai le droit, moi aussi, de venir lui rendre un dernier hommage. De mieux en mieux. Que vas-tu finir par faire, Raymond, pour l'amour de cette garce? Son idéalisme sans envergure et sa dévotion pathétique. C'est ça que tu regrettes. Jamais elle n'aurait laissé ton corps s'approcher du sien. Mais tu ne peux pas t'empêcher de penser à sa chatte, pauvre con. Tais-toi. Son image impéritablement sublime va rester gravée dans ton esprit. Auréolée de gloire avec ce titre en dessous en enluminure dorée, le sens du sacrifice. Tu vas la vénérer, mais tu vas baisser, Aimon. Pas elle, moi. Faiblesse de la chair, les couilles d'un homme en disent bien plus sur lui que tout le reste. Tais-toi. Tais-toi. Chacun de ses pas, chacun de ses regards, chaque souffle était une sentence silencieuse, ténue, emplie du reproche de ne pas avoir choisi de la suivre, emplie du mépris pour ce que j'étais. Je suis ni odieuse ni cruelle. Mais elle a toujours cru que ses désirs passaient avant ceux des autres. Je ne veux pas vivre dans son monde comme une religieuse. Je ne veux pas vivre dans la crainte. Je passe pour une traînée, mais elle n'était pas une sainte, loin de là. Une gamine arrogante, hautaine, prétentieuse. Il a fallu qu'elle débarque, qu'elle entame son prêchi-prêcha. Elle n'a pas pu résister à l'occasion de nous faire la morale. Petite sainte de merde! Avec ses conseils, son ton accusateur, son mépris! Je n'ai pas fini! Pas encore! Vas-y! Frappe! Cogne-moi! Frappe! Dans quelques mois, tu brûleras d'une rage impuissante. Tu me détesteras encore plus. Sais-tu combien d'enfants naissent après une nuit sauvage et débridée? Qui sait? Un de ces chiards te ressemblera peut-être. Au final, tu ne vaux pas mieux que moi.
était faite pour être morte. Elle-même ne le savait peut-être pas. Mais Polynice n'était qu'un prétexte. Quand elle a dû y renoncer, elle a trouvé quelque chose tout de suite. Ce qui importait pour elle, c'était de refuser et de mourir. Que veux-tu que je fasse pour elle? La condamner à vivre? Abandonné au vautour. Telle est ma volonté. Yeah.